bangso arni kaprek kaprek rat chari asong pen kachepatedunji aphan methang asong pen kachetoidun abangphu bangphi atum aphan kangthum karni asai pamandet aphi pini Karbi Anglong District Commissioner asai hem along nomination alo kejokdam asai dengpon. Lasonsi kedamtang Therepo niphai 23 arni District Commissioner asai hem athengno along nomination alo kejokdun ahut BJP asong pen kevangji MLA kelik ahut kachepatedunji aphan pura EM Lunsing Teron pen Sangpi Niso Terangpi apharman DC asai hem adonbui along andamsi nomination alo jokdamlo. Bangso nomination alo kejokdam ahut BJP rat chari asong ahin pen Diphu LAC pen Howraghat LAC pen kachetoidun EM Lunsing Teron pen Sangpi Niso Terangpi atum banghini aphan nomination alo kejokdunji aphan pura Diphu Govt Boys HS School pachoklam along suri 50 suse armu chingrumsi District Commissioner asai hem along an paledamlo. Bangso nomination alo kejokdam ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along KAAC EM Ritesh Enghi pen danglok ke-ongdung atum chetongdunsi Diphu Govt Boys HS School pachoklam along pen armu chejengponsi DC asai hem along an nomination aphan paledam. Bangso ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaningjepon ateng ke, nelitum pini nomination alo kejok ahut amatsi nelitum hanghepin pen suri 50 suse arat nangchetongdun. Abangke neli kachemanghu set anpinlo. Lasi laso ateng pen le langdamlote Karbi Anglong arlo kedo palong pho LAC sitame kehai abangke theklong lorlo pusi ningjepon. Not less than 60,000, 50,000 plus মানুহে ইয়াত ওলাই আহিছে। মইতো আচৰিত পাইছোঁ যে অসমত এটা ৰাজনীতিৰ ইতিহাস মই প্ৰথম দেখিছোঁ যে নমিনেশ্যন দিবলৈ আহোঁতে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত ৰিক্সা চালক পৰা আৰম্ভ কৰি, অটো চালক পৰা আৰম্ভ কৰি খেতিয়কসকলে সকলোৱে আহিছে। আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাবিলাকতো আহিছে, আহিছে, যিবিলাকক আমাৰ কাৰ্যকৰ্তা বাহিৰে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক এনেকা ওলাই আহিছে। মই পোন প্ৰথমবাৰ যে অসমত এটা ৰাজনীতি ইতিহাস প্ৰায় 50,000তকৈ অধিক, not less than 60,000 মানুহে ইয়াত ওলাই আহিছে, আমাক আশীৰ্বাদ দিবলৈ আহিছে। সূৰ্য ৰংফাৰ, তুমসিং তেৰণ, নিচু তেৰাংপীক আশীৰ্বাদ দিবলৈ ৰাইজে ওলাই আহিছে। নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা টিম কাৰ্বি আংলঙক মানুহে ইমান বিশ্বাস, আস্থা লৈছে, গতিকে মই আজি ভাবিব পৰা নাই। Election manifesto abangke nelitum prapjin pen pachonpo. Lapen bangso along abangke Karbi Anglong apharman hemprek kehang abangke kaike ason otthipji lapen anparta Karbi Anglong alongli adui ahoi abangke kaike ta che-otthipji puta ningjeponthu. Manifesto ke prapjin pen ulaipo, non prapjin pen ulaipo, lapen kai ateng lo itum ke, je itum ke hemprek aputhak itum ke otthipji, lapen adui ahoi pen chenglok, aron re pen kedo atum aphan chenglok, lapen ke dak Karbi Anglong aron re pen kedo atum aphan katharli pen chenglok, sorkar along le lapen anparta nelitum Central University, State University pen chenglok, school pen chenglok, LP school pen chenglok, ME school, high school, higher secondary school, college, lahai kibi pon diavar sai kibi pen chenglok. Lapen government pen kipi kapijir ai scheme an tame keduk kelak arat atum kapelong-et aphan nelitum lahai ta kapuri pon di lang. Bangso ahut BJP rat chari asong atum kadokave bang suri 60 suse arat atum chetongdunsi tovar suding par omplupsi DC asai hem along an nomination alo EM Lunsing Teron pen Niso Terangpi apharman jokdun. News report, KTV News.